Saib na phooj ywg na, nej coob coob leej noog ces kuv tsis nco qab nej npe li lawm thiab. Tab sis kuv muab thaij mas muab tso rau hauv Facebook thiab tso rau YouTube na, yog nej cov uas noog ntawd nej ho tau saib pom lawm no ces nej mam saib, rau qhov tias nej coob coob ces kuv tsis nco qab tias xyov yog leej twg rau leej twg lawm. Ces no tus no yog tus liab na, tus no mas caj dab luv heev thiab ntug caj dab heev. Tus no nyuj plaub tsis tshua ntxhib pes tsawg, plaub luv tsawv plaub mos tsawv na, tab plaub kuj tuab tuab thiab. Taub hau los yeej tuab npawg pob muag loj nteev li no na, tus no taub hau luv heev. Tus no mas noj zaub zoo heev na. Zoo li no na. Tab tus no mas lub yim hauv pliaj nyob qis na, nyob hauv no li no. Tus no kub tuaj tau ti cuab xim kawg nkaus na. Tam sim no ib dos thiab peb nti xwb. Tus no ces yug thaum lub 11 hlis na, rov qab txog lub 11 hlis ces muaj 3 xyoos kiag, tam sim no tsis tau muaj 3 xyoos na. Leej txiv ces lub 7 hli xyoo 2015 kuv mam mus yuav leej txiv na, yuav los txog mam coj los tso ces lub 11 hli ntuj xyoo 2016 ces mam xya tus no. Ces rov qab txog lub 11 hli ntuj 2019 no thiaj muaj 3 xyoos na. Tsis tau muaj 3 xyoos heev na tus no na. Tus no yog hom nyuj pes nrab xwb, tsis yog hom nyuj loj, yog nto nto nyuj tej uas nyaj muaj 1 mev 80 xwb. Ho duav ntev los nyaj tsuas muaj li 85 ntawd xwb, tsis tshaj ntawd na. Yog hom nyuj me quav tsawv tab sis yog hom nyuj tes taw zoo zoo thiab khov khov, hom no yog hom khib khib dwb ntag na. Hom me quav tsawv khib khib dwb ntag na. Nyob tim teb no sib tawb kub heev kawg li, tus dub kub ntse ntse, tus dub kuj nrau nrau nrau, sab caj dab no to tas ua khaub puab zom zaws na, kuv coj peb mus saib ze ze na. Sab no na, kuj ua khaub puab tas nrau rau ib qho to no na. Zoo li no ne, nej xav pom tom pob tw tuaj, pob tw los zoo zoo tas zog, tsis yog cov pob tw loj loj ho tsis yog cov pob tw hlwb hlwb ne, ob tog loj sib luag zos xwb. Zoo li no na. Lub yim nraub qaum nyob li ib dos na. Yim pob ntseg los muaj na, tab sis tus no yim me me ib yam nws txiv, nws txiv yim yeej me me li no xwb. Muaj yim pob ntseg, yim xwb qwb nyob yuav luag txog hlua tswb, ho tsis tau txog heev, tshuav li ib nti. Nws leej txiv cov yim yeej me me li no xwb, leej txiv yeej txawj thiab na. Tus no ces leej txiv yog Nom Tuam Yaj tus nyuj zaj dawb cov tub na. Thaum kuv mus yuav mas yeej hais tias yog nyuj tsav Meej Yaj dawb tw puag thaum ub sib sib nraus nyob Xeev Khuam ntawd tus kwv ntag no leej txiv na, tab lawv hais li ntawd xwb, tsis yog yus tus ces yus kuj tsis paub tias xyov lawv dag los lawv tiag na. Tus no mas peeb los loj na, peeb los loj zoo ntag tab tus nyuj txawm tau tus nyuj txha tsis tshua loj heev. Yog hom me quav tsawv qig taub duav luv tsawv, hom khov khov thiab khib dwb na. Mus rau tus dub pem no na, tus dub pem no yog leej twg nyiam yuav mus ua taw nug tau na. Tus dub no mas yuav mus sib nraus ntshe tsis tshua zoo lawm rau qhov tias kuv yuav los thiab xwb, tab sis mas muab tso tim no sib sib tawb kub ces tus dub no kub ho lov ib ya lawm. Thaum kuv yuav los tus kub yeej txhais me me lawm ces muab coj tso tim no sib nraus heev dhau lawm ces nrau nrau tus kub cia li lov ntsoog tas yav ntsis saum no lawm. Mas tus no mas yog cia kom ntau ntau nyuj muaj xya yim xyoo mas mam li rov qab hliav tus kub mas thiaj yuav tau na. Ho tsis li ntawd ces yog txuas lawm. Leej twg nyiam yuav mus ua taw tau na, tus no yog nyuj loj na, tus dub no. Nyuj loj tab sis mas tus no txiv ntswg ho me me ntsis, txiv ntswg ho tsis loj, tus taub ntswg ib nyuag ntev zog. Yim hauv pliaj zoo kawg no, nyob yim hauv pliaj loj loj na tus no. Kub ntse tas siab na, hlis kub twb tsis tau tag thiab. Tus no yog tus nrau raug tus daj phab lauj tod pom dawb vog ntawd na, tus no yog tus nrau raug. Sab kub tsis lov no na, sab nrau raug na. Sib sib tawb kub xwb, tsis tau yog sib nraus tiag tiag, sib tawb kub xwb yeej ua tus tod plaub do tas thiab ua kaub puab zom zaws thiab na. Tus no yog leej twg nyiam yuav mus ua taw nug tau na. Tus no yog nyuj loj ntag na, tus no plaub ntxhib lawm, tus dub no na nyuj loj nyuj plaub ntxhib na. Tsuas yog tias hauv pliaj tsis tshua tuab pes tsawg xwb, tab sis kuj tsis yog cov hauv pliaj nyias nyias thiab na, yeej tau nyog lawm thiab. Sab yog kub txhob ntsoog mas kub zoo tas siab lawm tus dub no. Nyuj kub zoo tus dub no. sab lauj, tus dub sab xis na, sab ib yam dub nciab no, koj saib nrau nrau tus liab sab caj dab sab lauj tom no dawb vog li no na, yog tus dub no nrau. Yog leej twg tsis xyeej nyuj kub ntsoog ces nug tau na tus no na, yuav mus ua taw tau. Nqi yuav tsis, tus kub ntsoog me me lawm ces nqi yuav tsis kim pes tsawg na. Tus no tam sim no yog muag tab laj no 9 lab na, 9 lab tsis luv. Tab sis mas yog muag nyuj kub no tej zaum ho yuav siab zog me ntsis. Tus no mas kuv yuav tsis hais siab heev heev thiab tab sis kuv yeej yuav tsis hais qis heev na. Kub ntsoog me ntsis lawm leej twg nyiam los ho nug, ho tsis nyiam los kuv yuav cia ua taw thiab. Kuv yeej cus pab xoom yeej yuav los ua taw thiab xwb. Rau qhov tias tus liab no mas ho yog nws pab nus muag tag nrho lawm ces kuv yuav muab tus liab no tshem tseg tus dub no ua taw xwb. Tab sis kuv ho yuav tau tus nyuj laus pab qha los lawm ces thiaj xav hais tias yuav muab tus nyuj laus ntawd coj tuaj tso, ces yuav muab ob tug no tshem na. Ob tug no ces nyiam tus twg los nug tau, tus liab mas soob zog tab tus liab kuj zoo, taub hau ho zoo, tus liab no hais txog qhov nrau ces nrau xwb na, qhov txawj mas tsis paub. Ho tus dub no kub puas me ntsis ces tus dub yuav thwj zog na. Tab hais txog qhov loj nto nyuj no tus dub yuav loj dua na, tus dub txha yeej loj tshaj thiab yeej siab tshaj. Tus dub no yog 1 mev 80 nce na, yog nto nyuj, ho tus liab no mas tsuas muaj 1 mev 80 nqis xwb. Kub zoo tas siab rau tus dub no, kub ntsoog me me xwb na. Daj ib qho ntawm tav li no. Tus dub no kuv yeej xav tias kuv yuav los tso pab moom no no xwb, tab sis tom qab kuv yuav tau tus no ces kuv ho xav xav ces ho mus yuav laib tus nyuj laus los lawm thiab, ces yuav muab tus nyuj laus coj tuaj tso. Yog li ntawd yog leej twg ho nyiam xav coj mus tu los nug tau na. Ob tug no ces tus twg los tau na. Tus me nyuam dub no los kub kuj yeej ntev kawg, tus me nyuam dub no muaj 2 xyoos ntau na, nyuj tsis loj heev, nyuj qig taub tsawv. Lub yim nraub qaum nyob puag nram qhov cov plab, yim nraub qaum nyob deb puag nram lawm tus no na. Pob muag zoo li no, taub ntswg ntev na, tus no taub ntswg ntev tsawv, txoj kub tuaj ti kawg nkaus thiab. Tus no qig taub tsawv. Yog nyiam tus twg los nug tau na cov no. Ho cov maum no ces tsuas tsom rau peb saib ua si xwb, cov maum no mas kuv tseem muaj tsawg tsawg xwb ces leej twg txawm tau cas kuv yeej tsis kam na. Cov phooj ywg pheej nug nug kuv los tsom peb saib xwb, cov maum no ces tseem tsawg tsawg xwb, xyoo no yuav qee tsis tau laib rau sawv daws na. Tus dub tus daj no mas caj dab loj tas tas na, me nyuam nyuj xwb, tsa hlo caj dab ces caj dab txheem nrees xwb na. Lam muab thaij rau peb saib ua si li no xwb na cov phooj ywg na, cov nej nug nug. Tej zaum nej pom kiag lawm twb tsis zoo li qhov nej xav thiab na.